Dzień dobry. Ja w zasadzie chciałem odchodzić od ukazywania tej żadnej machy, no ale sytuacja jest jaka wynikła. A ja nie chciałem robić informacyjnych takich tych ciulstw, bo to nikogo nie interesuje w zasadzie, a przynajmniej ja tego nigdy nie oglądam u innych ludzi. Ale dzisiaj jest wyjątkowa sytuacja, bo chcę coś poreklamować. I to nie jest brytyjska Fundacja Serca, tylko zaraz, profesjonalnie. Mam koszulkę taką, która mi pomoże, tylko że sprawa jest, ta koszulka jest duża. Co właściwie koszulka jest ok, ja jestem mały, koszulka jest w rozmiarze XXL, nie ma rozmiaru śląski karzeł, tak więc ja się przygotuję. W ogóle 9 listopada byliśmy zbanowani przez EA, 9 maja jest równo 6 miesięcy. Powinno się odtegować, a się dalej mamy tego bana, tak? Więc panowie z YouTube'a, czy tam pani, jeżeli ktoś z was to ogląda, to wiecie. No, a to pewnie nie rozumiecie, o czym mówię, bo mówię po polsku, nie godą po śląsku. I no po polsku, żeby było ten. Dobra, nie zwracajcie uwagi, to są detale, teraz będę reklamował. A właściwie mogę już mówić, o co chodzi. Ładnie wymów, Mikołaj. Real Life Rate. Czyli to jest serial w całości w języku dzikusów z wysp. Czyli po angielsku, żeby się nikt nie obraził. I o co właściwie chodzi? To jest, przytyłem. To jest generalnie serial jest, widać ładnie logo, powinno być, widać, takie to pasek ze spodni, portfel taki pełny. Jest, Real Life Rate. O co chodzi? Chodzi o to, że to jest serial internetowy, tam w opisie macie link do ryjo książek twórców oraz do oficjalnego ich portalu. To jest serial, którego fabuła polega z grubsza na tym, że jest świat cyfrowy, wirtualny i nasz prawdziwy. I pewnemu panu, magowi, udaje się z tego świata takiego wirtualnego przenieść do tego prawdziwego, realnego i jego przygody. I to się wydaje fajne. Ja jestem tak zwanym, jak to się ładnie nazywa? Patronem medialnym. I jeszcze oprócz mnie taki pewien Rojo z Katowic. Nie wiem, może kojarzycie gościa. On dostał dłuższy opis pod obrazkiem, ale nieważne. Real Life Rate. Tam zdjęcia się przewijały w tle pewnie. Jak mi się udało to zrobić w programie, ale jestem zawodowcem, to pewnie się udało. Druga rzecz. Chciałem robić ekspansję. Chciałem robić ekspansję na taki nowy portal. On się nazywa Game Crits albo Game Crits, coś takiego. Nie, Crits to by było od Assassin, a to jest krótkie E, jest Crets bodaj. Ale czy portal jest bardzo ok? Jak widać, że Zew dobroci tam ciągnie ludzi odpowiedzialnych i dobrych. Ale to jest taki portal, to jest takie dziecko jeszcze, takie urodziło się, nie bardzo cokolwiek potrafi i to tak, no to jest, on się uczy. I no na razie jakoś nie wygląda szczególnie zachęcająco. Tam jest ircowy czat. Co prawda na Twitchu też jest ircowy czat, ale ten irc jest taki bardziej dziewiczy. Jak ktoś jest wychowany przedwojennie, to mu się spodoba. Ale wielu ludzi to może odstraszać. Tak więc w dalszym ciągu robimy ekspansję na tak zwane Twitche. Tam jest link podany. Dzisiaj będą live'y pewno. Będzie nie jeden. Na pewno będzie wieczorem. Czy to jest nieaktualne, bo ten film jest taki, że nie działa tylko w jeden dzień, ale jest taki interdniowy, że będzie można go oglądać praktycznie codziennie, on będzie aktualny. Znaczy tak chciałbym, żeby tak było. Tak więc mówię, że w ogóle tło jest niefajne. Ja wiem, nie ma green screena, ani nie ma nawet białej ściany, tylko takie syfy są powywieszane. No ale ja tak lubię. Pies szczeka. A to nie jest wieś, to jest miasto. Wątek mi się stracił. Twitch. Zapraszam, bo tam są live'y, codziennie właściwie, są fajne, bo gramy sobie w Wiedźmina pierwszego na przykład. To jest dobra polska gra. Patriotyzm. To jest dobre, bo tam można sobie gadać przez czat i tak dalej, każdy z was to zna. Więc polecam tam jest opis, jest link, można tam wejść, tam jest napisane jaki mam komputer. Już nie trzeba się pytać jaki mam komputer, ja już nie muszę się denerwować, że ktoś pyta jaki mam komputer. Jest napisane wszystko o tym i jest elegancko. Tak więc reklama jest, PR jest,
Twitch. O, Rio Książka, polecam polubiać, bo tam jest fest dużo informacji o tym, co się dzieje. Że na przykład, że wrzuciłem film, że jest live, że jestem w związku na przykład z hołdą wungla, czy coś takiego. Tyle chyba w sumie. No, to... Albo coś jeszcze? Nie. Dziękuję. Mein Schlesierland, mein Heimatland, so von Natur